Ko e polo kalama o tau kau whakataha tuai I he houa koe ni. Pea o mau kau whakataha tuai moku tolu kotoa pe o tau I heni. Tau whelonga kilelei he polo kalama. Pea o ko kore peke o hufanga te ngai whakatapu ko se noa whaki ka e ata mua ke whakahoko atu. Ai whamafola hanga tonu koe ni. Whakafou atu I he lea pea moe ata. I re tio, walu fit poine ni mai whae maa, pe whoki ki he tau live stream e Facebooka, ai Broadcom Broadcasting, lava ke mamata mai he ata I he porokalama o he whiawhini. Ko e porokalama ko ia u whakahoko atu I he whiawhini, o whakahoko atu ia mei he holo o Sione Mosaresi Wesley, o e kolisi whakatoi tapu ko ia ko si atou tai, mei tonga tapu ono. Aia o kuhinga ia ko e polotu ai tautupu o e wahenga tonga tapu ono. Ai polokalama o whakahoko atu I he whiawhini ko e polotu o e tautupu o e wahenga tonga tapu ono. Ke whakahoko mai ia ki sia atou tai I he whiawhini. Ko e tuka e polokalama o kai pe ngahi kauhiwa ko meme ko e tautupu pe. Ko kuna o whakalere e polokalama ko ni ke ato ki whaka wai pe whoki ai whatongia koe ni pea mohono whakahoko I he ngahi kupu whekau anki ko ia o e hange koe ngahi kōsiri o whakakolo ko e wahenga tonga tapu ono pea mohono ngahi kupu whekau anki ko e tuu koe e polokalama I he houani o ku lolo tonga whakahoko ai whakanofo I he taimini ko e tu koe tai mini whanofo ko e whaafe ko ia o ku whakalanglangi he polokalama o e pōhiwa o e pōlotu e whiawhini ko elota ino ke fotu kupu. Ai ko e whitunga fulu whakaeria ia o e siasa sisu kalaisi o ka maani oni ngai ao ki muini. Ko ia o ku whakaafe ko ia I he polokalama o e he whiawhini. O ku mea pe whoki heni pia mo e tangatai ki minister o e potunga o e Meidek ka ko e whakafofonga whokia ki he wharearea o tonga tapu ono poasi tei. O ku heni mo e whakafofonga me he potunga o e ako whakafofonga I mai he troni tarekita o e potunga o e ako ko pona pate taunisila. O ku heni whoki pia mo e tangatai whaiwhekau se misi kava me he siasu e siriana ai o me siasi ka ko ia whoki o ku I he potunga o e ko ia o e nautoranga I api ko hua tori mono wahenga ngāue ka okune to e whahoko whoki ai ngāue makehe ko hono toranga kina ko ia o hono whawhepaki pe hono tau hono ngāue hala aki he tautupu ai whaitoko na tapu pe moe oroka holo o ku heni pe whoki pe moe tangatai ki pureako o e kolisi ko sia tautai whaiwhekau toke tā taliai niu mei tolu. Ka pehe whoka ki nau tolu, nau tokanga I polokalama o he whiawhini. Ko e hanga maheni pe whoki e tau polokalama, aia ko e tangatai ki pureako ko ia kolisi ko sia tautai, whaiwhekau toke tā taliai niu mei tolu, ko ia e sea. Ko e sea ia o e polotu ko ia o e pōni. O kui heni pe mo e ngahi tautupu. Ai ko ngahi tautupu ko ngau heni he whiawhini. O kia ia utulau, ko lomai viti, ko hakame. He whoki ki makapaeo, ko lakepa, ko puke, ko hofoa, kai pe whoki matangiake, mapelu, pe mo kahoua. Pe mo e whanau tautupu pe o si atau tai. Ai ko ngahi kulupu tautupu ia ngau heni he whiawhini. Nai pe mo ngahi kulupu tautupu, nai whai whakafe. Ka mahino kai ke nau I heni I he ngahi uhinga pe kai ke nau lava mai ai. Ka e kei whakahoko pe whoki ai polokalama. Ko e anga rewa e whotutu ko ia o e polokalama. Ko e sea o e polotu. Ko e toke tā taliai niu mei tolu e whai whakatau kei ki he polokalama. Ka ko e himi uraki e lau ia e ainise whukofuka. Ko e sekretaria ko sirio e tautupu whakafonua. Ko e lotu e tataki pe he tangata iksea. Toke tā talia ni me tolu. Pea kamata akirewa e rea talitali. Ko rea talitali e whakahoko ia e
ik minista ko ia o e potunga meidek pea mo e whawafonga wharearea tōngata puono po asitei. Pea ka hire rea taritari, e kamata rewa ai ngahi hiva ko ia me he ngahi tautupu. Ai e whikauraki e kamata utulau, hoko ai alo mai viti, pea hoko ai mo haakame. Ai ko hiva uraki ua tōluia, o se hiva e a utulau lo mai viti mo haakame, e hoko rewa e rea whikauraki. Ko rea whikauraki e whahoko ia he tokoni tarekita o e potu ngau e ako, mo e ako ngau e atonga, pona pate Taunisila. Ka hire rea ko ia e potu ngau e ako, e hoko atu rewa ki he hiva, e tautupu o Makapaeo, pea mo Lakepa. Pea ka hire hiva ko ia e hoko rewa ki rea whikaua. Ko rea whikaua e whakahoko ia e whaiwhikau se Misikawa. Ai au ku toranga kina koe te whaki ki he hono mapukapuke tautupu me hono ngau e kowe aki, pe ngau e hala aki, pe hono ngau e aki, o whaitoko na tapu mo e oroka holo. Ka hiria e hoko atu rewa, ki he hiva ko hiva whakatahataha matangi ake ko mapelu mo kahoua. Pe hoko e hiva a puke, pe foke hiva me hofoa. Ai ko e hoko ate e hiva toluia, o si ko e rea a whaiwhikau. Hiri e ka hiva ko ia e hoko atu rewa ki he rea whikatolu. Ai ko rea whikatolu ia, ko rea whakaosia e whiawhini, e whakahoko ia e tautupu ko Sione Hausia. Mei he tautupu ko ia a Lakepa. Ai e whai ai e ne vahe pea mo e talaloto i e ngahi au sia na e fō mai e ne mo ui tau te whito ke ngahi tenge e whakatautupu o e ngahi tenge ko ia mo ui mo e tawhaaki ko ia ko e au sia ia pea mo e talaloto mai e tautupu. Pea ka hiri e hiva rewa a sea tautai. E ko sea tautai e anga koe tu he taimini o e nau action song, ai ko hiva pe mono whakataata. Pea ka hiria e tō whairewa e lotu whakamalo, e rea whakamalo. Ataki rea whakamalo, e whai pe he sea, e tō kata tari ai niu mei tolu. Ko e himi tuku rewa e lauia e where unga lātu, ko e whawhawhonga ia o e tautupu o Lakepa. Pea toki tutuku aki rewa e lotu, whamapopo mei he sea, tō kata tari ai niu mei tolu. Ia ko ne lawa ia ai polokalama ko whotutu. Ki hono whahoko aki o e polotu, o e tautupu e wahenga tōngata pono i he whiawhini. Whai whakanofo he taimini, ko si i heni pe ngahi tautupu koe ni na ulawe ki ai. Tataki mai e whakanofo e Sonemaka, mei he kōsiri o koe ia tōngata pono, mei puke moho foa. Pea ukia rewa pea moe ki nau tolu nau tokoni ki hono whakakakato e polokalama ko ia. Pea tau kau whakataha tuai i he houani. Koe kua te whakamalo lahi ai beheni ki he kōsiri o tōngata pono. Ko hi ko e whengau e aki, e whakahoko ai polokalama ko ia o tau whamafola i he whiawhini. Ka ko Sonemaka, ko e whai whakatau kei o e tau polokalama. Kamata e polotu e poni. Tapi awhia e o toa mafi. I tau lotonga e poni. Kapati e kere tupua o e lotu. Atu nāfu alu si atou tai. Tapi e nā awhitio. Kingi tupo wono, koe hau e o tonga. Take tahine kuino e talo ni, kuina nas pau tupa. Take e pare mia o e whonua. Whai whakau, toke tā. Pohui watu e ne toa. Tapi e sea e wharearea. Lord whawhanua.
Tapi e kau minista o e kabineti. Kau whafofonga o e kau e no pere. Kau whafofonga o e kakai. Tapati e kalangangi o e poloto e poni. E o ta i noke fotu kupu. Ko e fitunga fulu ka e ria. O siasi o sisu kalais o e kau maonon ki mui. Tapki he pure ako e korisko se atau tai. Fai whekau toke tā tari ai niu mei tolu. Tapot ki ek minista o e potunga o e meitek. Ka koe whafofonga, whawharearea o e wahenga whiri tonga tapu no. Tapot toki e ongorea o e polo tuni. Whai whekau se miskawa. Ko e whai whekau o potunga o e pirisone hua toritori. Tapot ki a pone pate taunsila. Ko e tokoni tare ki tāko, ai potunga o e ako ai pureanga. Tapot toki he talavou koen, tene whai ai talanoa mo ui, sone hausia. Tapot toki he kauhiwa eiki o e poni. Ko mau lava mai, ki tau kauwhata e no whalangi i, o e polot mo au ngonga koeni. Tapot ke kau whai whekau, tapot ke kau se tuata, tapot ke pure hiwa, whai hiwa. Tapot whoki he ongoreti o, o kuheni ai leti o A3Z, pa mo leti o valfitu poini nima. Tapot ke kau tau i whanau, o ku tau i he malu o e holoni. Ke tau kau whata pa mo e tau whanau tau tupu i he polo tu maung o ngā koeni. Ka talangata mo ai te au ke o whai ki tu atu. Ka kou kore ke hufangat mua he talawhak tab kakato o e lotu ka umae whonua. Ka kamata e tau polo tu i he poni. Pa te ukore rewa ke ulaki himi. Ko tau polo kalama pena o kuia te koe. Ke whai e tau ulaki himi. Pa toki kore rewa ki he pure o se arau taini ke ne whai ha tau lotu. Pa tau te hokokat ke tau polo kalama. Kore ke kauhiwa haufoa ke mokata ke o tatake e tau lotu. Malo abito. Koe whola himi e ka mata aki e ngau mamafa ki he whiawhini. Kono ni mange au ono ngō fulu maa ono e himi. Ni maa ono ka take mo mea ki tau hiwa. Si su he fotu e toko mano, maa sani hake he mea fulipe. O kou tungu ho a whei tau lalo, si o whaanga huklau maalie. Kana ke ilo pehe wao hena o filia mo ao o whaama.
Elia, ho ala hoku mata pe alau, si e kulupe e kumana ina. Ke umate mo uipe mo o nofo ai pesi o ta emere. Lawat pe ai tanga I folfola I hon. Hiri ko ia pe whahatau lotu. Folfola pe sisu. Ko mea ni ko tōk whilawe ia pe moi loto. Ko kai ki lawa tangata ia o whaha mea ki ai. Ko ia pe ia o kune lawa. Maa ke wahe fitu te lawat pe hai vesi. Ne tō iu anga e kakai o ne peheka te kinau tōl, mo whanonga mai ka tōpe, ka mau ila. Kai whauri ha tangata me ngai mea kuhu, ia te ia me tō a. Ka koe ngai mea kuhu mai me he tangata, ko e ni a kuuri ai tangata. He kuhu ki tōa me he loto e kakai, e ngai mea, ngai whakaukau o kowi, ngai whiawaki, ngahi kai haa, a ngahi whakapō, a ngahi whaikowi alawhia, a ngahi manu, a anga whitaa, a kāka, a pau a meheka, a laukowi ki he otua, a afungi, a whai whakawale. Ko eni kotoa, a ngahi kowi, o kuhuki tua, pea uri ai tangata. Whawhitai pe te whawhitai ha maulau maari e. Ko hia ko e whakolom o e tāpuaki, o e pōlotu koe. Whakakawe I ngā, ko e tautupo e wāhenga, tangatapu, whika hano no. O mau whawhitai, mea e whawhi e whalanglangi. Elta inoke whotukupu. Ko e minister o e kabineti, Honourable Poasitei, kai umai, kau tangata ko whakoloa aki, ke nau whakaiwia, pia whakalota lahi, pia whakamawhanai, pia whakamama, ai whataha angan. Tangata iki se miskawa, kai umai whoki ai ofisa, me he pot ngau e ako, mo e ako ngau e, pona pate e taun sila, kai umai whakamatala mo ui, a sione hausia. Mau whawhitai, peto e whawhitai ho mau lau maari e. Alo bēna pehe e wāhenga pe koe hea mea ku hiwa ai ai himi koe ni e koe au awhioa e awhiona. Ui ai peho no uhinga. Pau nei kai haere mai ai awhiona ke taane pa moha tangata. Koe whakaofa atu. Whakaofa o kai ko haki whakaofa. Tala mai, koe nau o e kowi hiri o pia fungani ka koe loto o e tangata. O kai ke whia mau e ke mau sio whaiwa, pe sio whakatātā pe lau tohi. Koe kowi lahi taha pe laulangi koe loto o e tangata. Iai pe kākā ia. Iai pe mehe kāu ki ai kaiha mo e afungi. Iai pe ai whiau aki. Ka koe loto pe ia
o e tangata. He kai ke maulawa e mautolo whaha mea ki ai. Koe mea ia o mautatau. Pe koe whai whekau, pe koe whai ako. Pe koe 8 minister e ne awhio, pe koe officer. Hako, kai ke lawa ia he koe maulelei taha, koe ngahi mea peo tua. Koe ngahi mea pe iau tua. Koe whai tō kona tapu, koe mea iau tua. Koe IC, koe mea iau tua. Kawa malohi, koe mea iau tua. Koe whawhetai, koe awhiona, o ke lawa ia e loto. Iau pehe ai he whiawha koloa koeni, he whiawhi tāpu ake. Koe ia pēna e whai he ulak whai pou ono. Momoi e whonua ki he awhiona, he ko whonua pe whokia o e awhiona. He ko koe pe uke lawa riu loto mo e riu anga. Iau mooni e hiwa tāne o e hoa. Whe ho whe uma, ki ak mautolo. Ko ho mauloto e ku whola i he ahoni. Nai tupu whakalieria. Ho ala i he mau whofonga pe alau. Ko koe, ai gulupe, ko koe ai mana ia. Wale a ho mauloto, hopo ai ki hala, hiwa tuu pe ho mau ere lo. Koe ofa ai a whiana. Whaki ho tātaa pe aliringi he kolosi. Ai ke mauloto maa. Ai ho mauloto ke hange pe koe tataki ai a whiana. Whawhitai wla koe whielelei pe atu pou. Tā hine kui ni, koe nana spau. Ai eik pare mia mo e pule angatonga. Koe ia pe whai ai au kai. Mahina kotoa. Ko ia pe o whai ai e ngahi o au be whahalotu. E wiai pe ngahi mea maulawa. Ka koe whelawe i pa moho mauloto koe a whiana pe. Taki ak mautol, mau fia, mau whawhetai, haka i he lanko o tau. Wafa peho alo, kala iska ka mau whamo ui. Amen.
whawheta I kotoa pe kau talavou kau mai kau whinemui. Pia pehe ka te tau tolu kotoa pe tau hawhangani. I he lotu tā puaki ko tau inasia I he whiawhini. Me he tangata e ki pureako e korisko sea tau tai. Whawhikau take tā tari ai niu mei tolu. Whatawange ke au atu ki ho loto pia moau mo hok loto mo tau lau maari e ai koloa ko tau inasia I he whiawhini. Ko whakawhei atu ai ek minister oi meitek. Ona popo as mataire tei, ke ne whai mua ha mea taritari, ma ai po loto e poni. Osko ia pe tau toki hoko atu. Malo. Tapki he awhio o tua mafi. Mo tau whawhetai, po no whakahoko lelei, ai polo kalama o e poni. Ai whakamohe be mei ulu. Ko tau aksia o whahoko lelei e poni, tau whawhetai. E tauhi ofa ai o tua. Tapki hau e whanua nam tui tupo wono, mai tahi ne kuini na naspau mo na whare. Tapki hau e koe whanua. Tapki he e whalang o e whiawhini. Elta I no ke kupu, ka koe whitunga fulu wha e lia, o e siasi o si sukalais e kaumani o ni o ngai aho ki muini. Tapki he sea e katoa ngā. Ka koe pule ia o e kolisko si a tautai, whai whekau, toke tā tariai niu mei tōru. Tāp whokehen ki he kaurea whakawhe o e whiawhini, whai whekau se miskawa, tako e whai whekau ia o hua toritori. Tokoni pule CEO e potungau e ako po na pate tauni sila, kau maasio ni hausia. Tāp ki he tokoni pule ako, tiutalahi me kau whai ako e kolisi, kau maa e kau ako hono kotoa. Tapat ki he kau whai whekau, kau se tuata. O maulawa mai, ka mo kau hiwa, tautupu I he whiawhini. E be whakatapu makehe ki he tautupu kotoa o tonga tapu ona o mou mea heni. Mo kau hiwa. Maloho maulawa mai poni, ke whakato e tau kātoanga polotu o e whiawhini. Sea, kau mai ki whalanglangi. Te uto e whakamare ko ni ke talitali lelei mou tolu kotoa. Ke polotu, whailongai, o kamata, o koslio, o tonga tapono. Pea whakatahat ki ai, pea moe nau ngai palani ngāue, ko whotu. Whamohe mei ulu ke whai ki ai, ai ngāue, ma ai tau tupu kotoa o e wahenga. Whawhawonga te whamalolahi ke mautolu kotoa, tuk taimi I he whiawhini. Moe teu ho mou ngahi hiwa, mou lava mai moe he poni. Koe poni o ki ikehon tau mua. O ku tau teti keit pea tuku kakato atu pe ia. Ma e tau whanau, ka koe tau tupo tonga tapono. Koe hakau ki mautolu e whanua. Koe kau taki ki mautolu o e apongpongi. Ko ki mautolu te mau hoko atu hono ngāwe e whamili siasi mo e whanua. Pea koe amanaki ia, ke mau hoko, ko ha whanua lele I he kahau. Ek whalanglang, kau mai sea, tau le whakamua e kosilio tonga tapono, ai au koe kau ofisa kolomo e kau pure kolo e wahenga, ke whakatu, ha kosilio makehe mai tau tupu me tau pohili. Te au mai beke mau whanonga koe I he ahi wharearea o tau ni, mahino mai ai hono fie maulahi e he ngahi kolo, ke whailewa hangau e ke he ngahi palopalema wha sosiale, mo whakaata mai ko neu wesia, ai kakaio e wahenga, kau ki ai tau tupu. Ko hoko mai e ngahi palopalema ke kehe he ngahi ahone o fulahi. Mau iai ai ngahi hakau ko eni o ku tau whakatetua ki ai I he kahau. Peka pau e tai tau ngai ai ngahi palopalema ko ia e palopalema lewa e tau whatu whonua o tau whai ma e kahau. E ngahi wike si ko maliwatu na e loto lele ai koslio ai wahenga ke whailewa hangau e ki ai. Ui ai kau whawhawhonga me he ngahi tau tupu. Ngahi kolo e wahenga, nau whakataha ke kamata hano whakatutu, ha koslio ai tau tupu. Hilia nau whataha, nau whahamegu, nau whie o ken. Ke taimlahi, mo nau tuku ha taimlahi ke nau talanoa iai, mo whakatutu ai e tau mu, mo e whaunga ngāue ke nau whakahoko, ma e tau tupu whalufu ai wahenga.
hili ai ke mi, na nau foki mai o present e nau ngai whakatutu ke ko silio lahi o anga pehen. Koe nau viso ne, ke mau atau tupo o kumalu, melino, whakalakalaka, pia mo tu maari e matonga tapono. Nā nau o mai mo e kaweinga, ke teke ake a viso ne koe ni ke au. Ko koe o kumahu i ngā. Ho mo ui, ho whakaukau, ho loto, ho whia mau, ho viso ne ki a koe, ai tau tup ki ho mo ui mo ho kahau, pia nā mo e viso ne ki ho family, ki ha kahau lelei maana. Koe whakaukau lewa o e ngau e ke whakahoko, ke whakamahino ki he tau tupu o e wahe ngā o nau mahu i ngā, ko koe u mahu i ngā. Kai ke ngata peho mahu inga ki he family kolo pe mo e wahe ngā, ka ko ho mou mahu inga ki he a whio mai a tua mafi. Ke whamanat ke tau tupu na e osi iloi, a whio i pehe o tua eki mautolu te eki whatu ki mautolu i he manawa. Pea whakatāpu i pehe ki mautolu te eki mawahe me i he manawa. Ke whamanat ke tau tupu na e whatu ki mautolu e misi o tua. Kono nau koe lang mo e whakaapapa ia. O ikai tuha ia, pe mo e mo ui whakaofa, mo ui o ku pure ke hea, mo e mo ui o ku ri e kina. Ka ke tuha ia mo ku mautolu. Ke whamanat ke tau tupu ko nau mahu i ngā ta tau tof pe mo e whak mo ui ai pelinisi o loto langi. Na e mate a kalaisi ma mautolu. Ke whamanat ke tau tupu they are precious in the eyes of God and honored. And that he loves you. Ko mo ngei a whao tua ia, ko koe o ku mahu inga. Ka iai hatau invest ki hakoloa mahu inga mo tu loa, ke whakapapau i ai lelei e family siasi mo e whanua ki he kahau, ke whakapapau i o tonu e tau what whanua o kwhai, te ufotuat ke tau invest i he tau tupu. He koe invest lelei tahaia ka pau tau whemau hatonga, o kulelei ki he kahau. Ke whakai ai e whanau nof mehe ako ke whoki o ako. Whakai ai e nau tolu ke i ako whai ho mou lelei taha he ako. Koe whakawa e ia ki a kahau lelei ma mou tolu. O ksolova e he ako ai ngahi paloparema whakasosiale kehe o e ahoni aki ai mama o e loto mo e atamai. Ke tala ke ilo he tau tupu e nunu a kowe whai tau kona tapu. E whakahoko ai tala loto anai. Pe ua na ala ki ai, ka pau te keike ke ala ki ai. Ki mautolu ko ala ki ai, mau ha loto toa whiunga ke mawahe me ai. Ke tokanga ki he ngahi toonga moui oku, moui lelea e sino, pe moi atamai. Ki haa ke aki pe pou i ngahi tale nit whafoi tui o e tau tupu, pe whakaukau i ha ngahi ngāue, pe sio ka ha mea ke mauai ha mo ui, ai tau tupu koe ko nofo mehe ako, ka uki kai toi whoki he ako. Te ke lawa he tau tupu o mapulei lelei, ho mou whakakaukau mo ui. Se mau ke mou whitokoni aki, tau whiohi, tala noa, whelingi aki mo whepoupo aki, whewhakalotolahi aki ke lawa, ke mou whaitutu ni to tonu ma mou tolu. Ko mou misionaia, ke whakakau mai, engage, pe oua, nā ri aki hata. Ke whakaivia, ke empower, ai ngahi whema ko toa pēa e tau tupu ki hangahi ngau ke whakalakalakai e nau mo ui, ke unu ki mua, ki hatu maari, ke malu mo melino hange koe visoni kua whakatu. Pea lalanga whakataha hau mo ui, i hau mo whiohi mo whe whakalotolahi aki koia. Mahino pē whaingata ia e whatongi a, sea kau maa e whakalanglang o e pōni. Koe pole i hataha ke liliu, ke whakapotopotoanga e ni whakaukau, pea ke loto toa whiunga. Ke whakahoko ai tūtūni o tonu ki hene mou kai ko ha tūtūni ia o whaingofua. Tau te whito ke whanonga e wāi hala tala vou. Tāna ki atu ki ai nau whataha mai me ngai kolo e tahanima o e wāhenga. Me he ātakai kehe, nau mau e talenit kehe, nau mau e tau kehe, au sia kehe, whakakaukau kehe. Ke nau ngau e whakataha ke whakahoko aki ai ngā weni ke he toenga o e tau tupu e wāhenga. Pea mahino pe koe misionau i kai whaingofua. Kau tala noa ai wholofola ia. Ki hono ngau aki he o tua Timote ke hoko koe whalalaanga mo e whaifekau mo e taki o siasi o Efeso lolotonga e ne kei tala vouksi i. Pea whaia e Paula e ne tala i whare koe ni. Owa nā tuku ke si o lalatu hata. Ki a koe ko uhi ko kei si i.
Ka ke tāsi pinga aki ho lea, ho ngā we, ho ofa, ho tui, mo ho anga maa. Koe whakaamana ki le vaia. O kulawa noa pe ai talavou ke tāsi pinga lele i he lea, i he ngā ue, i he ofa, tāsi pinga lele i he tui, pe moe anga maa, o ka tokoni mai ai eiki. Nai pani pe he o tua ia o fou ia Samuela a te vita, i hono tau tahani ma. Kane toki hoko ia o tui ki Israeli. Nai kamata pe whakafonu iso ne he o tua ia so se wha no tau taha fitu. Hau ai peke ono whakatau ki Isipite pe ko mau i anga ia o Israeli mo hono hako he taimi whainga tau e honge. Na e ui pe a sele mai ia lolotonga au kei tau taha tolu i he tau taha ono. Neongo e matau muumu e ngahi palopalema whakasosiali o e ahoni. Ka neongo ku ne uesia tamaki e mou ia talavou e ahoni. O ku malawa noa pe he o tuaia ke liliu pe ngau e aki e mou ia talavou. Neongo pe ko hai. E wholofola si isu ke ne kau wako. E whaingo fuange ke hu ai kameli he awai hui tui tui i ha hu a kloa ia ki he wani. Pe sio sio whake ne kau wako. Ka pau ko ia, ko hai lewa e toi mo ui. Ko hai lewa e toi hu ki he wani. Pea toa e wholofola si isu ka nau tolu. I he wakai ai tangata koe mea ia i kai malawa. Ka ki he o tua ku malawa ai mea ko toa pe. Koe whakaloto lahi ia. Neongo e ne whainga taa o ku lawa pe e o tua o liliu ai mo ui ai tautupu. Sea moe whawhalang i he wiki e ua tolu ko hili. Ne takaya e koslia tautupu e ngai kolo o whakasone pe e whakataha moe tautupu e ngai kolo. Talanoa mo whakamahino ka kinau tolu ai visone pe moe tau mua moe ngai kawenga ngau e ko nau fotu ke nau hoko atu ake ai ngau enu. Ka koe pōni, kono whakailonga whaka-ofisiale ia e kamata, ngāue ai tautupu, a tonga tapono, mo e nau visone, mo e ngai whotutu ngāue fo ou, ko nau whatu. Me he ngahi mea ko usi o tonu, mo whamoni ki ai he whatu ngāue ai tautupu o tonga tapono, ai ni tau kamatani he pōni, ai ngahi whei laulau ko nau wheia, pe lau lele ke nau ngāue whakatah, mo whakaau ngai, ai kehe ho nau ngahi tareni ti ke whatu aki ai ngāue koe ni. E lava pe ke uwhahatu e uwhakatu o tua lelei ki haola o e whatu whanua o tau kamatani. Ma e tau tupu o tonga tapono pe behe ki tongani katoa. Mone talaloto e evangelio i loa taha. O si ha mea ia, o kuivi lahi haki. I ha tau tupu o iho nau ni maa ai wholofola ai o tua. Whakataha e whakamama ki nau tolu e he o tua. Mo e lahi ho nau iwi, mo e vili taki ho nau loto. Pea o kui kuna noa pe hangau ea te nau loto ke whai. O kou ofa lahi atka ki mo tolu kotoa. Tau whamalo kotoa pe ki he mea taritari ko whahoko atu e Eik Minister, ko e taritari o e whawhalanglangi o e pōni, kau maa e pure ako se atoutai, pepe whoke o ngore ako ni, kai tau tatu whitika te motol whanau, o mou uhingai, o kuhingai e tau polotu he pōni. Sai te tahoka te ke tau polo kalama, ka e taimini o kou mau e kau hiwa koeni. Ko tau hiwa ni e walu. Kau hiwa ni walu ku nau lava mai e pōni. Aia ko hofoa, lo mai viti, la kepa, puke, utulau, sea tautai, ka houa, pea moha kame. Te utalango fua peke polo kalama koe ni, o kau hiwa koe ni ko whakakoko mai. Ka ki mui a ko kore whamore more atu. O ase polo kalama ko MC e pōni, ko e sea ia o e tautupu, ko sirio e tautupu. Ka kou tuupe i e pōni ke lango make e whatongia. Ko e ko kore whamore more atu, ko swai pēa e whemeno akpa mo e sea ke hokot pēa MC. Ko ia,
Koe e polo kalama, koe kau hiva, ko ne lava pe whahoa koe ni, pe a hiva rewa utulau, lo mai viti, pe a moha kame. Lavei pe mo tu ani ku os mau mo teu ua mo tolu, mo taki ua, taki tolu. Ka te hoanga pe o mui mui ke polo kalama koe ni. Os ko ia, e ai foi fie pure aku ia, e ai tau foi takai tau tolu e taha. Ko hui ke whakahou ngai, ho mo lava mai e mo teu lahi koe nai whai. Ka rak pe e whalangilangi, ka o maa e whaiwhikau pe a pe ke minista mo ongo rea. E whai au ki tu unia aku. Te tau mo teu pe mo tau, te tau taki ua. Ka nei kai e lockdown, maha te tau taki tolu ki tau tolu he poni. Ka hui pe, te tau talango fua pe ke tu unia e pure anga. Pa koutui, koe ka hui vai tolu koe nā kui atu, ko ne lava pe ni pa mo hoko mai rewa. Pea te tau whakawhei rewa, ai tokontare kita pot ngawe ako, pone pa te tau nsila, ke ne whai ai rea. Pa osko ia te tau toki hoko at ke kau hiva. Teu o hiva e ua, te tau e whi takai whaos. Malo. Utulau, lo mai viti, hakame. Te whahoko mai e sea ko sirioka te au, oku ua hiva hakame. Ua hiva ka hoa. Whakafofa mea hanu kotoa, kono hinga ia, o kai tau ki polo kalama ke he toi huatu. Ke ai tau ki foi takai. Koe te tau whakango rewa ke hiva koe e poni, kamata, utulau, pea molo mai viti, pea peki hakame. Tau kamata rewa. Koe whakatau ke i tau polo kalama, sene maka. Nei o foa puke. E fia fini. Te wai ki he ngahi hiva ko ia me tau whanau tu tupu me i toa tapu ano. Hangai pe ko ia ngu whahoko atu, utulau, lo mai viti, pe a hakame. Ko e nau takai ulaki anau tolu. Pea koe ni kuo si whahokat pe me MC e iai mo e taka iua. Ko ia Amerikina te tau kau whakataha atu i he ngahi hiva me he tau ngahi tautupu ko ni hano to e takai iua mai. Utulau.
Wa pas ma utulau. Kodat ki lo mai viti. Lo mai viti ke mo hoko mai he taimini te mai rewa hakame. Pe kalawa ia te tau whahoko rewa e kore ke rea whikauraki. Lo mai viti. Malo atu ki lo mai viti.
tau kore ki hakame. Whanau tau tupu, koe pōni, o ku mawhana hau lau maari e. Ko hui o very touching au pito ai tare nito ku mautolu kau hiwa. Pakapau pehe mata uta uta, ki hiwa ene tolu te tau wau ki ai, hua noa ka tau wau atu ke lolo to, ai tō ngai kau hiwa. Koutui te tau whaika pakau ai pehe pōni, ke tau puna ki he wani. Hakame, kore atu, ke mohoko mai tai mini pekalawa ia, te kore rewa ke tokonta re ki tāko, pone pat taun sila. E ne hoko atu aere afi kaulaki. Whamalat ke kau hiwa.
whamalo atu ki Hakame. Koe whahiwa whoki Hakame, koe sea ia o ko siria koe ai tautupu. James Bond Mafoa. Sai, koe whakawhea to eni ki he ope. Mo tolu ko toa pe i tongani mo whea pe hatapa mamani. O kai te mo lava mai ki se atu tai he poni. Mo wakai atu ki he Facebooka. Facebooka koe ai Tonga Broadcasting Commission. Pea mo e walfit po ni ma. Uro Tonga live ai ai por kalama koe ni. Whakawhea ki mamani furi pe. O kataki, mo wakai ki he Facebooka. Ke mo mea tatonu mai ai ke polo kalama e poni. Sai, ngari fu whakaloloa, ka kou whaampe ke tau whakawhei mua. Ai tokontare ki tāko, pone pate taun sila, ke ne whaia rea e poni. Tau apas pas maa taitara ka poni. Pea kalama ia, teu marewa utulau, la kepa, pea mohofoa. Malo. Kore ke tuku a whakatapu ki he otua mawhi, whakatapu ki he kere tupua e lotu, whakatapu atu ki he whanau, a mai whakamapuna o hou eiki. Pe ai whakatapu ki he whakalang o e polot, ai tautupu. Mahenga tangatapu ono, Elta inoke fuat kupu, ko e taha e whitunga fulu i whakaeria, sias Kisukalais mo i kauma oni. E whakatapu atu ki he sea, mea, sea e polotu, Dr. Tariai ni umei tolu, kuri ako e koris. Toitapu ko sea tau tai, mea ko e ku whaiako fok. Whakatapu atu ki a ona po astei, e kinista o e meiteki, ka ko e whawafonga, wharearea, o e wahenga tonga tapu ono. Pea kou atpe pea moe whakatapu, kou kau ngā tau whatongia i he pōkoen, kau kore mua ke uhufanga he tala whakatapu kakato na e mea atu aki e he ea taitari o e polotuni kau hao atua. Ulagi pe kou whie e whahoka pe mua ai ofa pea moe kore whamoi more me he ofisa pure ngā ue, pot ngā ue ako, Dr. Tankina moi stiin, haana e whatongia e pōkoen, koe ke i heni, na ia e whatongia pot ngā ue, kune mama o atua ki wawa, koe ke nehe. Ka ue pe whuke tau rea tonga tau tolu, a neo ngoe si e lere e kai haa, kai whai pe, pea ok pehe pe, ai ilo pau, oku lakaange e talango fua i he whai whai laulau. Ata ai, mo whainga maria e motuan, ke whakakato atu, ai whatongia. Ai rea, pia mi he pot ngāwe ako, ki he polotu i he pōkoen. Pia kou ilo, ko hota tuku whakaholo merie ia o taua, ai lotu pia moyak, tuku mai he ulak wha, ene ilo ai o tua mo ui, pia mo lot toton ke ta lotu ai. Hau whakata pia lot ko ia, pia moia ko tabu pore ai tonga o ia e taurea ko e lot pia moia ko e kolo ai e tonga. Ko e ako mo mea i kotoa pe o kamata pe ia pia me manawa toki ospe ia ki tāne kinanga. Tau tupu whakahoko ata e nei ko e tahani mai a ki he tolu ni maa. O mau inga ia, ai whonua ia, i he lotu pia moiaku, ko e fufatongia, mamafa ia, pia mo mahu inga. Tau mo ako, ai pot ngā ue, pia mo e whonua, o tau mo a ke o atu ha ako o ku tuunga whakawhie maari, tuunga maa olunga, mo pau, ma e hako tupu o tonga. Pete tau pehe, ko ne kakato, atu ako fungan, ma uwhainga maari e ki ai, ai tō taha kotoa, pia ko e kaike ngata pehe, i he ne ma uwhainga maari e ki ai, o ku tufa, tāu,
ke lawe ai mama o pe mo e ofi masi vesima ma me pe ke ngatai o to fi ma fo ke ho ya ko ya pe mo fi ma ai society pe mo ni fala la pe ya ko ya ke tu lo ma ai tonga ko to ko tau mu ai ko nga ya ko ai fonua pe ke hoko ai taha tonga ko to pe hoko ai society tonga ko society ya ke ki fa mama fa e pe mu ai ma ho inga ko ya ko ni to kanga ki ai ho e ke fonua o ku ai pe anga hi pouturi ke ya ko i society ko to pouturi ke fa mo mea ya ko ke ilo o ku ai ngai ilo me ke ilo e longa i whanau tau nenesi ke nau ke isi toi monu i anga mo tol tup o stanak ilo mo tol me manawa wa ki he taha ni ma mo au ki he tau ko ne o ke ai o gue ngai ilo me o mahu inga ke mo ua hana pouturiki o gue ai fok pe mo ngai tau ke whahok ngai whatongia ako ki ngā wei ai ngahi tau kei, mo ngahi tarenit, mo ngahi tufaka. Tolu, o whia mau fok ke ilo pe a usia ho ngahi tufaka ngā. Iai pe, whahino eno e kau tau la aiki ho tau ngahi tarenit i nai o mai. O kai ke taha pe, ulawa ke ua, tolu, pe a nima, mawhala laia mono ngā wei. Pouturiki, hono wha, whika ak pe a mo tau nofo i he society. O wea ia whatuutunga pe iai hono whakatuutu mei api pe whemao ai nofo i society ke toloto ai merino. Pe ko whamalo au he kau i he polokalama o e pōkoen. Ko hui pe ko whamanato a tautu koloa mahuinga tonga ai lotu pe moia pe o mai pe pou turiki ulaki a lotu ai ilo ke mahuinga, ke ilo e a wau, pe ke ilo e koe. Ilo i kita. Ilo i pe mahalo, koe koloa fuak, ki he ngai whaami. Au pe wiai ai maunga tala o e nofo ke ta ilo, o whakangong, he whakautua, ke ta whakapapa ke tamai pe moe whae. Moe ngahi tamai moe whae i he nofo. Ilo mahuinga taha, tukianga ilo ta whatongia koe, ke ta ilo o koe o ta otua mo ui, whia ke ta tau ki ai o hange. Iyo, koe ngahi pouturiki ai nofo o ku osi tuku mai pe ai a ko ai ke nofo ataha pe a moe lotu. O kwheta ki nima, ai pure anga pe a moe sias, ihe o atu wako koe koe, ki e kaha o e whanua i hono teu, ai langa whanua o tuloa. Pai he whetāk nima ko ia o keike ngata pe ia me he lere me he ako toka mua o aloha ke ai ki he ako lauto, ki ako koris, pe ako teknikare, o aloha ke ai pe ki he ako whakatesori, aia o ku kei whanonga whakataha pe ai pure anga pe moesiasi i he o atuako ko ia. Mau ilo i pe i he tokonia ko ia, kei mau inga ia pe ai pure anga i he kaha o e whanua, ia e totonu ke mau ako tuunga maolunga, ako fungani ai tokataha kotoa, tuki mua ai lao na e tauono ke huai o lautoha pure anga. Pe osko ia ke nofo i he lautohi tutunia ai fu i tau e walu ke i he a koa. Pe osango ia ke ospe i he tau taha whaa. Kut lao ako ki muin me he tutun me he taloni kua ngā tupo ni ma. Ako tutunia me he tau whaa o lere ai ke he tau taha walu. Ke mau whai ngā maari e ako. Ai ki tamasi mo ki tahine ko toa pe
o ikai ke ngata pe i he tokamata me heanga mahe ni me tau ono ke lautohi ka whimau ke toi kau ia moha tau e tahpe ua ki mua i he hu ke lautohi ke ne mau whainga maare ako kinti ke mateu te wai ke hu ke lautohi pia ka alua ke o whanonga os ai lautohi hoko hake ai ki he koris pia whimau ke inofo ai pe o au ke tau taha walu ke mahino o ke mau ai whainga maari ki he ako e ilo ai ho tare niti pia ke mui mui ke au sia pe hokos ho tufakanga io o pou lahi ai pure anga whinga au aku pia moi siasi he o atu ai ngahi mala e teknikare i he ngahi korisi koe ke tatari pe ke toki o atu pe ia i ha os me korisi pe toki hoko atu ke teknikare ikai o wha maalohia ai ki waa ko ia i he ngahi korisi ke lava mau whainga maari ke whai mo ke i loai ho tare niti pe lava hoko atu ai i ho tare niti koe wha kolo ai ki ho mo whamiri mo koe pe mo kolo pe mo whanua fo o whengao e aki ai pot ngao e ako pe mo kautaha mo panke a mamani World Bank i he project o ku i pe ko set project ai ko skills and employment for Tonga o ku whakapaanga ai o tokonia ngahi ngau anga ko pe kuna omai ai ako TVT o tokonia mo halonga i whanau me atakai o kai ke mau ai paanga whiunga ki he lava ai ako whakataha mo ngahi whatongia ke he pe ako kawa e totongia pe ka ni i he korisi te nau ako ai o tokonia whakapaanga ka nau whihoko mai meitahi ki he ngahi ako teknika reko i tonga tapu o toi ange mo tokon whakae nofo ki nau mo nofo en ke hoko atu ko i maho inga ia ki he au sia ho nau ngahi tufakanga mo tare ni ti ko whakoloa ia ke whonua o toi ai pe mo iako o toi tānaki atu ki muin ko iako tu uloa i lo pehe pureanga i lo pehe e whonua o kuiai ai whahinga ni kei ke os o o os he korisi ko tau sivi ulaki ko he korisi ko sim tutuk atonga whai he form ni ma kei ke a ni ihi ki ai i ngahi pore ko ngahi palparema ke whakai nof o kei ke tau lava o whaka tau lava tau tolu o solo wa he taimu ko ia ia ni ko si osian ko ia ke nofo tauhi ai whae pe ko kui o nau nofo ke whewahe vai ak mo mātua o i kai ke osi ai e nau wako i he wā i tau o i korisi fotu he pureanga i he ki whenga i he wafe hongo fulu ke fotu pe atu i USP o kia kau whai ako ke tari ha whahinga na i kai ke osi e nau wako korisi kau whemau ke hoko atu ki ha ako maolunga pe hoko atu ki hangahi ako o whemau ai ai whakamooni ako maalalo taha ia ko tonga school set na whakotu e wafi hongo fulu i kai ke ki kamatalere mai pe i kai ke malawa ke hoko atu wafi tau kosi na te whakotu ai atu loa pe na e lawa o kau ke ai toko hongo fulu maataha i tau kosi ko e teu i ko ia ko e teu i ke au hake o mau ai tuunga whakaako ko in koe e lavatari ai ke hoko atu ke ngai tiveti teu i ke au ke form nima form 4 form nima nihi na te i ke au ki ai ke tokonia ki nau tolu pe ospu ko ia pa nau hoko atu ai ke ngai ako teknikare lava o kumi ai ho nau ngahi tufakanga ho nau tare niti pe lava ke mawai hamo oi maana pe mo no family i he kahau tauni ne hoko o toko waluhiva ai ako tu uloa ai o kamataia me tau tahanima o au ki tau ua walu pia mo ngahi ni kehe na e
fōu mai ngai palpare ma keke, o si ai ki whanau e taha pe ua, pe os maria ni kana i kai ke os, ko e whei ngai ai pure anga pe mosias ke ngā whata. Pe au neo ngau whakahoko atu e pure anga, ai ako ko ia, ka ko whenga we aki, pe mo se miskawa, pe mo e kau whaiwhikau, i he ngahi funga waka, he kumau ilo pe mau tolu ko ia ko tuuloa, ko ia ko o kumau inga. He taha pe fo ke tuuloa e ko si sukalais. Pea nā mau ilo pe te mau whokotu, na omi mo ngahi ātakai ke mo ngahi pore ke kai ke mau lava e pure anga pe, ka ku mau whakahoko, i he whengau aki, mo ngahi waa ke i he poupou, pea mo tokonia nā tolu, toi anga ha whainga maari, ki he koloa mahu inga koe na tonga pea mo whonua, ke lava o hoko atuai ene mo ui, pea lava ke ne whakafoki hono tare ni ti pea mo e mai whonua. Alo koe ki toko nou pe ka kofi whakahoko at pia wea tala monu ki he minister papofonga o tonga tapu ono ki he wharearea ka umai tau tupu o tonga tapu ono tawang ke mo hoko at ai ako tuuloa a ke mawa si sukalais ke kau he ako ko ia ka hoko koe. Whaunga koloa, maamo ngai whamiri, mo tonga whoki. Lewe whaua. Whamaloat ki he takontare ki tāko, pone pate taunsila, i he mea kone whahoko mai maki tau tolu. Whanau tau tupu, koe whai mea ewa ana ko mawinga ia i he leana takus uluaki ko ngau aki ho tare niti. Kono wa, tako atape ako tu loa ia, kapau ke mau hoa, pe kuiai ha whanau. Ok, atape ke kau i ako tu loa, whawheta e mau koloa ke tau inas kato ai. Sai, te tau wharangorewa ki utulau. Os hiwa utulau, ko lakepa, pea moho foa. La kepa pe amo foa, te mai mo kahoua. Pe kalawa rewa e hiwa tolu koni, te tau whakawhei rewa e whaiwhekau, o hua toritori, whaiwhekau se miskawa, ke toha koloa maki tau tolu he poni. Kei whakawhei ato e pe ki māmain furi pe. Broadcom Broadcasting FM Walfit poini ni ma, pe ke Tonga Podcasting Commission Facebook mo kataki o ki whakaawa ke o pēsi ki ai ka ke mea mai ke polot mau inga koe ni. Whawheta. Kei hoko atu pe ngā hiwa. Ai koe ngā hiwa koe ni mo e polokalama koe au fo tutu. O toki whakaonga atu pe ko hi foki koe keke kakato foki ngā hikau hiwa hono kotoa. Pau pau pe ke whiunu aki te ngahi kau hiwa i he inau tolu pe ko unau i heni i he whiawhini. Kau ki hoko lere atu pe mo tok mea mai.
Whamalo atu ki la kepa, ko hui ko e hiwa maari e ko mou whahoko hofoa ni. Ko rat ki hofoa, ka take tau hoko rewa taimin.
Whamalo lai pita ki o poa. Whai e hiwa, whawhetai, hiwa maarie koen. Kono atunga e maarie koe a hiwa hofoa, kai kei puke ai sea ko sirio ai tau tupu, pa mo ki te fine koe. Nana lue pe loto ala, mo hiwa whawhetai pe. Whawhetai hofoa, malo e mau keresi. Tuang whai o maarie ko ni ma kauhiwa kahoua. Kahoua, ko nohinga e whai ai koe whakaate koe ki mamani furipe. Koe ko ngai maari e mo ngai leo koe tau tupu. O kuni hanga ave ki tau tolu ke tau wau ke lau maari e maani oni. Tumu e ke rese polot koe ni. Whawhetai. Tau taitari ki kahoua pe kalawa ia. Whawhei atu ai whai whekau. O hua tori. Whai whekau se miskawa ke toha koloa matau tolu. Pea kalawa rewa ai rea whikaua e hiwa rewa puke. Pea mo toi aspe por kalama ke toi hiwa pea hofoa. Ka te utoksio ki ai anai ange. Ko fu keresi tāpu aki lahi ko tau ina sai he poni. Tau taitari pe kahoua. Whawheta e mau koloa tau tupu. O koe ki kauhiwa ko kei whakangongo taritari ki ai. Whakau mai me tua o nau kei whanonga mai ko mapelu. Ka pau tēnā wau mai, tēne whetongia haofoa he takai koe ni. Whamaloat ki kahoua. Malo apito e hiwa maarie mo hiwa tāpo aku tau inasi ai. Tau whakawhei mua ai whaiwhikau. Whaiwhikau se miskawa ki toha koloa maki tau tau. Te rewa puke.
tapa mo e afio ai o toa talo tonga. Whawharangirangi ko tuke whamarmara no pe ngai whatapakato ko ngau e aki e kamataanga o e programa molmalo e pon atapa mo e motuani ke whakato atu ai ki whatunga area koen. Whanau mata mau e whiawhin. Ko mui atu i he rea ai tontari ki tāko. Pea ko whawhawhonga e atu. O rea koe ne tontari tāko. O ki ai ako toka mua e whawharanglangi. Uai mo e ako tuuloa. Ko whawhawhonga e atu au mo e mau whanau me hua tautori api ako toka mui. Ka pau ne maa bobo pe ngai api ako ki mua e kei teha api ako toka mui. Ko e whatwhanua ko e mou rei ai atamai sino atamai laumari e. Ko e whaitoko ndapu tokoni ke au e mou rei ai mea o ngune whatu e whanua. Whamarolahi ka tueta Leonidas Sapanoa, he tokanga i kina makehe, ai mou rei e atamai. Ko e kotoa, o e ngahi umeani u tautaranoa ki ai, o ku tautau ia, i he mālohi mo e vai, ai konga mahuinga mo preperengesi o tau sino, na ngahi ki tatolka he o toa, ko ia o kune o mai, ai whaitutuni totonu mo tau, ke tau ngau e moanga tonu ai, whatatau ke whinangalo o toa. Ko ulawe ki ai he utokanga, ai programa koe ni whanau, ki langa whanua. Ko e whehui whokea ku whai ke whai, tau mai aku puri ka ki tau tolu ia, ai ngahi mea meitua, o kunehanga uesia, ai whaitutuni tau. Ko tau konseni si, koe ki halai ha taimi. Ko mea ofai atuana ngahi mea tangata ko toka pe. Pakone ilonga ni taimi ngoku halai o ku tonu ai konsensi. Taimi ngoku e ngoi halai ai, i hao whai tutu ni hala, ko halai ia ko ngoi lavea ha konsensi. Ko konsensi ko iana hanga tua ngahi ke tonu mau pe, ko e foi e fika pe lula fua ia, ke mo i tau. What ought to be done, ko e hae tau ke whai he tangata. Ko langa whanua whanau, ko tau. Ko hae mea une hanga mau e tau ko ia. O kia ngahi kemikare kona mei toa. Pea ku kau malohi ai, ai whai toko na tapu, honoliriu ai whai tutuni tau. Pea ku hinga ko inga ku concern ai pureanga me whanua. Mo ngai siasi, ke o fongi mo lulu, malohi e tau tangata ko ni, ke ngangana popo ko ia, kai hoko e metare moni, ko e ofa whanua, tau hiwa, ai tau ngahi makatuunga malu, o ku whakamatala i ho tau tonga. E aho ia kei toi heni ai, ai kau whawhalang koni, whai whikau moku mau tolu. Ko mau tolu ia, te mau puke ai ongo, mau whia mau ke mu mau e ahoni. Ka hui ko tau whakamana wahe koe ni, o e whaitongana tapu. Tau te fito, ke whaitongana tapu koe ni koe methamphetamine, pe crystal meth pe IC. Koe whaitongana tapu koe ni koe cocaine. O kuriu ngā tolu e te lotolahi ke whai ha mea, i e meth. O ku te lotolahi ke whakalavea, i e IC. Loto lahi fuoloa ke loto ita. Ko cocaine, o kuriu ngā tolu e loto lahi ko ia, ke loto lelei, ke whaihakovi. Ko e whanua whewhe ia, ko e tonga whewhe te mau tākoto mi whaitoka, o mamata mai ke whanuani i kahau. Ko e hā e mau ngau e nai whai e lotonga e mau moui, ke puke whohepa tauhi ki tau mua. Ke whamata lai ho tau veri o tau identity o tau tolu ai. Na e ngahui ki tau tolu o toa pia humaki mo winita. Ko rea winita ko e mea kuhui ke loto tu mau ai.
Pako inga e mau heni. Ko ki motolu ia fonua, koe kahau motolu. Fonua. Whakamatu o tua he fonua ki motolu. O wata tari kahau. Fonua motolu tainimi. He mau kei manawa. Ka maulawa whakatonu tonu. Ai whanonga anga whakaefika. Ai lelei mo tau. O halanga fonua. Mai fonua koeni. Tonga ta bono. Ko whamahalo o pito he programa koeni. E ku mui mai i he potungao e ako. He ku tokanga malo he potungao e ako ki ono whakalaka-lakai ai mea ofa ai otua ki o tawata mai. Ko manate rei ki he pure ako e apini. Tota tereni me tolu e ahon. Dai pinau ke i he apiakoni ai. Ne ai ne rea ha mau ki kolo i leo tsia. O te ke ai ke tau vae ua tau tolu. Ke o sik ke fu momona ko hanga he o tua fuak ma tawata mai. Ko i kihi mea koe ni utaulau koe mea o te ke vae ua. Ai mohu, most sufficient. Ai mea ko si whakanau nau hake o tua. Ai ata mai taha kotoa pe. Pa kulawa whamatala mea koe ni. O koe taha koe ke ne lawa ilo rei mea whaloki a ko. Kai ke te lawa taha ia piti a taimuni hanga tau e palama. Uhila, ngau ki tua. Ngahi experience keke. Wos whanau nau e o tua e taha kotoa pe. Pako e anga e whakaamu ia tong tapu ono. Ke activate e ongo ko ia mak motolu. Ko motolu ia kau tonga tapu ono mooni. He whanua koe ni. Ko motolu ia kau paresteni mooni. Ie ngai sasi. Kau wharearea, kau minister mooni. Ie ka hau. Ka lawa o lalanga, he ngai mea koe ni. Ko pau ke au tatau. Mo malohi tatau. A ngahi yongo, fatu whanua. O mawhaam ke whaaki mataka toa pe. O kea ngo maa mai ua, he tau whanonga koe ni. Koe conformity, mo transformity. O koe pe kakai ke hanga conformity, ken conform. Whakafu o koe. Moe kakai ke angi mui ai, ke transform koe ai. I tau tau ngāk whai tokon tapu, pe ai ngāk whai tokon tapu. O si hange e ko kao mo te fua. Ai nunu a kovi tamaki. Ai mea guarea, morea, he aho kotoa pe whanua koni. O kuna panga tamaki. Ai ka hao ia ko ia mai whanua ni. Ka pau tau tokanga ke moirere e sino mata mai mo lau maari e. Whaamu mai au e whanua ni aho tau kei mou iai. Ko langa fu rehabilitation center. Ko e fu whare lotu kakato ia. He aku fufulu ai sino atamai lau maari e. O se mahina ni mape mahina ano nei loto ai, hu makitu au ne maua e quality o e whawhanua. Koe whare e whanau nau e kau ngau e. I he u area kato, i he sino, i he atamai mo e lau maari e whoki. Ko tau tolu o tau o kum whare i ke kau counselor. Is a good counselor. Kau whare i, whea uongo. Ko taha ko tau peu au taratara ka koe, o kune amanak ke ki foi mea peta, ko ki foi rea peta. Ko ki foi rea koe ko change. Ko tau tolu tau tupu ko ni, ko kau change expedition tau tolu. O tau lawa whae whakaririu, o kai ko ki mau tolu pe, ko taui, ko o hofi, ko holoki, o wesia tamake tau whanau, he whai tutu ni hala ai mea meitua ngai substance destructive abuse, ko tau atamai. Ko e tau network ai mahino ko ia. Pōni ko tau talanoa ai, te ke network ai mahino ko ia ko kau ngā talanoa. Te mō whai home visitation, te mō visit ke kakai mo kolo, te ke talanoa ko nei pa, ki ho kau ngā ko. Ko e business yan ko ngā wai ne taha ko toa pe whanuani. He kai ke tau whamarala mai pe ke whalala ke kau polisi. Pa mo ngai kau taha NGOs mo crisis center. Te lau ngau ke igai.
Koe mea aina mātua mo tai whanau, mo taha katoa pesasi. Ko pau ke tau ala nima, ke tau tekelere po uri ko ni. Heu teka ke fo i o tua o tau iki ai. Ia palo parema tupu e funga mea nene whakatupu. Kau tau rea ku tapu a mea ku tapu. Ko tupuanga ia he aura ke o matua ko tapu mind. Os whanongo e ngata. Tapu e. Vilo mai ngata ka iwi. Koe mōni ko au tapu e. Ngata te tau pene vilo mai temptation. Ose no tarangi o tua. Ho milangi. Koku alo perena koku alo perena ko hoi fua ki ai. Me iai peke toa wha ke temptation pe ai ahi. Vilo mai ngata te tau. Ai ruak wheui. Ka pau koe alo koe o tua. He nake whanongo ko a koe na e hana ke os whanongo pe koe alo o tua. Tapu mind. Totu bono. Tāku tapu ha mea o tapu ia. Koe whamatara e ngā toi tapu, koe miss the mark, missing the mark. Koe miss e maka koe o tua, koe miss pe ai koe mawahe me o tua. Taipi tau iki pe ai, tau honga fulu tupu. Tolunga fulu, whaama fulu, ni manga fulu. Alu ke toi si ange mea tau sa i ai. I vilahe ki tau whae moe. Alu ke whaanga fulu ni manga fulu tō tonu, ke tuku atu e mo si i ange. Alu peke onongo fulu, fitungo fulu, valungo fulu, taha pe mea ke sa iai koe ofa tua mate ai, toi tu ai. Tau alu to tolu ia ke fitungo fulu, tau kei whata mai pe ngahi ongo e tolungo fulu. Koe ngau e koe whaitongon tapu, ko ne hanga o mai ho manatu ki ai. Ke ne whakafoki ho o iwi ki ai. Ka kuke anga tuu ai ki ngau e o tua. Ka kuke anga mea au tai whanatula, o kuke whakawhe paki ki o tua. Na ngahi ki te tolo tua, ki tau pa mo ki resa e o tua. Loma vai tahaua, te ulaua tuia. Ko koe ke fie loto ke whai ho whakaliliu. Whanongo le rei kau lau ata loma vai tahaua. Vesi uraki, ie vesi ua kata, uraki moe ua, te ula pe vesi ua koe ke fu sai e sio. Pea ke oua, nā mou tuku ke whakaanga tatau ki mou tolu, ke mama koe ni, ka e tuku ke whai e pe ho mou liliu, he whakafou ho mou atamai, ke mou sivi o ilo, pe koe hae whinangale o tua, ai mea o ku lelei, ai mea nene hoifua ai mea o kuhahawa. Filda. Mea sivi. Loma tahaua. Ka kuke tui ka mea ulak liliu ki ha mindset. Ka kuke tui ki ha mea ulak liliu ha mindset ki ai. Poni, tau whehia ke whaitoko na tapu. Liliu ha mindset ki ai. Pea e piulti ha o ngo, pea kune maho capacity o tamai, ai mea ke whai pa te confident ki ai. Ruakiri o tamai, he hanga he o tamai o CV screen. Ai ngahi mea o kulerei, hauhaua, tau. Ko toki mea ia, e hoifu ai o tua une tau i tau tolu. Ha quality o whafonua, maa tonga tapu ono, o whātoki motolu. Whamalolahi ki he tarei whaitekau, ki he koloa mau inga kua tō maki tau tolu he pōni. Ki taimia ngā puke. Kua ki kahui wa whaona e whakahoko mai ko mapelu. Pa kua ki mau whakateki ni kāre. Pa koe toko taha pe ulava mai, mone ki tā mana. Ku paupe ki ta whanga whakaonga e kusi hela mai mona tare niti. Ko ia ku kore atu. Tuka mai whanga maari e ko ni mapelu, whafofungai mai he tala vau ko ni, pia mone ki tā. Osko ia, hokorewa apuke. Ospe hiwa apuke, te korerewa ki a sione hausia ke hoko ia. Paspasi katoa ki tā mana a mapelu. Kei whamanatu pe ke he ope,
atare re por kalama ko ni ke me amai ki ai. Broadcom Broadcasting, Tonga Broadcasting Commission. Mau be apa ke hoko. Pamalo lahi apita ki he talavou koen. Ko ne hanga o whafupungai mai a mapelu mo lau. Pang mon pe lau ai wholofola. Ka toko taha toko ua i hoku wafa te uiai ki tāpuak. Whawhetai. Ko talavou ko ni ko ne lava mai. Pang tau whaampe ke inase tāpuak a eiki. Sai, tukai whangamaire ko ni mai kauhiwa a puke. Ko kauhiwa a puke o kuai sa stonga tawa taina, kuai sa stonga hau eiki, kuai sa siriana. Koia mo kataki. Pau taki mai a toke tā reo nei tas hopo noa e kauhiwa puke. Mo kataki puke ko mo taimien.
Pe kalawa ia te ukore ka sone hausia, ke whai e tala noa mo ui, ma ana i he whiawhini. Malo. Ko atunga e solo koe ai sa stonga tawataina. Famalo at puke. Malo apito e hiva. Kore ke a sone hausia. Kene whakahoko mo e tau puro kalama. Pea kalawa ia. Te tau whakawhei ai whawharanglangi ke toha tau koloa. O te ke ose tau polo tu hiva. Pea kalawa rewa e tō ai koloa me whawharanglangi. O kui hena se atau tai. O kai ke nau hiva. Ka ku whemau ke nau whai e nau action. Koe kone lava koe ai mea ai whawharanglangi. Pea whai rewa se atau tai ai action. Pea kalawa ia
te watu rewa tau ngahi wā. Teke lava haua e ua e tau polo tu. Mou kātaki, kau whaaonga i pe homo teu nai whai. Malo au pito, ko Sione Hausia. Kore ke whamalmalo te ngahi talawhatapu osan tau whakat me muan. Ka tā muau ke u whaihaki tala noa whakau aki me mo ui o tō tahan. Take ku manatu ki he tau e ono. Ko mahiri atu, ai ku mo ui. Nā pange pe hala i wewe, ki he anga e ku whakau. E kohono uhi ngā, nā e kai ke uilo e au, a hoku mahu inga o oku. Koe uhi ngai a kua upehe ai, nā aku hange pe he tau e ono kua mahiri atu, hala i wewe ki he anga e ku whakakau. A umai ki hataimi, whanonga mai mo e whiri nā ku whakahoko. Ka koe mea nā ku whakamalo i a ke koe iai haongo mātua. Nā ana ke o wha i be au, tokoni i be au, pou i be au. Neongo, e ngahi tōno no. O ko whamalo ki ta mai he wani ko ni mai hango mātua ko ki whakafou mai au ki he mamani. Whanau tō tupu. Pau te tau whai hatu tu undo tonu ki he tau mo ui. He tai nim. Te tau lava langa hapure anga o kulere. Whanua o kulere. Siasi o kulere. Pa moha hako tupu o kurere. O kia e ki fo i rea, manako mau pe, ku whine e ki, ke rea mea kau, he taimi ko tau pea, ko whoke atai ki api. O ko huakawa ia. Ko mau e whai toko na tapu. O ne osi ilo rerei pe e ia. Ko ki fo i rea ni ne whaarea mea kau whanau tau tupu. Sione, whakato mala, whakawawe wawe. Whanau tau tupu. Ie tau e ono ko mahiri atu ko e rea ko ni o whakahoko man pe whine i ki ka au he aho ko toa pe. Ta mo e kutangata i ko e rea ni o na whakahoko man te au. Whakato mala, whakat wawe, he oku wawe pe a eni ha ere. Whanau tau tupu. Ko i ai. Tau whakato mala, whakat wawe, pe a whakatonu tonu e tau ngahi whakau. Pea ai ke tau ilo a kuiai ho tau mau inga. O kore whamore atina kua harea tō ki tua he whauhaa. O kou whi whakahage. He ni ha whamalo lahi ke whanau tau tupu kotoa pēa tonga tapona ko mauloto lahi ke mo o mai he poni. Nau tangutu pei mua heni, na ke aha ku amanaki e toko lahi behe e poro kalamani. Nau tangutu pei mua heni, koe whai peko hiwa lake pā, nai lahe mea nā teu. Koe whai peko hiwa lake pā, ko uhe ai pē au ia he tangotu atu i mua. O whamalo ki he whawhonga, kai mai kau taki he wāhenga koe ni. Koe nau whotuha polo karama pe heni. Ke lawa ke ririwa e mo ui e tau tupu. Koe ngā koe nau si o whaki pe koe, ka hau o tau whonua. O whamalo, e ngahi mātua ko tau pe ui he malmalo e whareni. Ko mau mui mai he tau whanau, koe pou. Wau mahina manga teki mau tolu, ko mau pou, e ngau ko mau whakahoko. O maa o whalai whakafoi tui ka teki mau tolu. Whe whakaha tu e o whalahi mai me he kautaki whakalotu kotoa pe i ho mau ki kolo. O ngau pou ki he ngau e o kwhai. O ngau teke mui mai a teki mau tolu, koe tau tupu me he halawi mahi. Ke tokoni mo pou ki ngau e kwhai. O ko maa whalai whafo tui ka te mo tolu. Whamore ange tō taha ko ninga pau iaha tōnou nou hād me te au. Whamore ange koe ware pe a whanau. Malo. Whamalo atu Sione Hausia, he rea ko ke whai. Pea koe mea pango maarie heo i muana, koe kai hao hiwa la ke pa o ai tō. Kai ke kone takairu oa, ko whakawhi koe, ke kau e kau hiwa la ke pa. Sai, te apas kato ki ai. Tau tukuang mua he whainga maarie koe ni.
Tau whakawhei ai whitunga fulu. Whaeria siasi o sisu kalai se kau maanyo ni ngai au ki muini. Kene whai ha mea maki tau tolu i he pōni. Eksea, e kore ki u hufanga i he talawhaka tapu kakato e whunua o a whaki. Kai a tāmua ki he motuani, ki he whakahoko atu, ai ki whatongia koe ni. O kou whakamalo lahi au pito i he whakamarien e whakawhei mai ai au. Ki ulere mai o kau he polo kalama koe ni. Mo mamata tonu, pea o ngoi, ai ngahi mea mahu inga kua koi ka ki tautolu i hao ni. O ngoi maa whana lahi au pito he ngahi hiva whakau ofa. Koe hiva, koe lotu pe ia ki e otua. O ko ngoi mahu inga ia au pito, i ngā aue mahu inga kua whatu, ki ngā aue kia i e tō utupu e wahe ngā ono tonga tapu. Pea ko whakamalo atu, ki e langa whonua, pea mo i ngahi whakotuku ko tō pē, ki tō fuhia ai tō utupu e whonua. I e whakauhinga he pōni, koe misiona whakahauwhi mo ui. E ano ai e taha, rescue mission. Koe ngā ue mamafa ia. Koe ngā ue ke whakahauwhi o Filipe kia e kautoa. O kakai ko tau kei mo maheni whaingata. Heu ikai ke whaingofua. O kulahi hono ngahi pore, i e ako, i e mo ui whakasosi are, pe mo ngahi mea ke ko tōpe, o tau mahata i e mo ui koeni. O ko tala monu atu, ki ngahi rea whakawhaofa ko whai he kau tau kei, i e whawhini. Me ek minister, pe mo e whakavisione, ki e whanua, pa mo i tō tupu e wahenga ono. Kai umaa, i tare ki tāko, pa mo i whaiwhekau, pa mo i talavou, kone wahe ne ausia. Ko i whakaawhika ki tau tōlu te tau kau kotoa, i he whakahauwhi. I longa hamea i he pōni, o kuongo ki holoto, kukukuku ia, pa ke whokimoia i he pōni, e whakataumua ki a ngā aue o toi lahiangi. Koe misiona o e whakahauwhi o tau kau kotoa pēai. Pea toi lahiangi ho tau iwi, e me tokoni mai ai tau tamai he wani me langi, e whakakoloa ki tau tolu, i ngā hiongo whakaufofa o e hiva, pea mo e lea, o tuku hi e whiawhini, o whātuka ki mou tolu kotoa pēai. Tau whamalo ko tō pē ki he eikwarangirangi o e pōlotu e pōni, ki a elta i noke whotu kupu, ka koe whitunga fulu wha eria o e siasa sisu kraise ka umainen ngā hoki muini. Whainga maare ko ni te utuku e mai korisi a tau tai. Ke whairewa ai nau action song. Holopeho o mea eikwarangirangi pa pē ke Tadai pure ako ek minister me ngorea kai hoko mai rewa mo ai por kalama ko ni ko ne lava ko ia te whakakoka te wa tau kauhiwa. Te kei ke lava ho e ua tau polotu. Paspasi mai katoa sa tau tai.
Ko e ai te mi ko asa tau tai ko nau action song ai ko hiwa whakatata ia. Me ko e whanau to tupu e ni he ta o hongo furu tupu si I au pito. Ai ko e whawofua atu ko hongo furu, tata, tahaua, tatolu. O mimi he laine pe ko ia ai to o ke ta wha tanim taon ko e whanau tangata pe mo e whanau whiwhine nau teunga lele I au pito pe nau sa te hina tau wala pe tupenuan uri uri ko ia te tau hoka tau dolu ki ai I he taimini. Ko e whanau tō tupu ia o si atou tai. O rotonga mea mai ki he pōlotu, whawhetai. Ai tō tupu o tongata pōno. Mau e teu e hiwa kana o whakatata ai koe na ko mo mea mai ke ka mo mea mai he Facebook na peke toko wanoa ai whanau koe ni koe na whasi e na kana o kamata
Te ai ngā pas mai whanau se ato tai. Te ai pas vraus mai si whanau o se tautai. Malo apito, ko e ne ta ofi poke ka wā ko ngai whanau mea sisu, ka tange sisu, ko whahinga na o i hok mahok pure anga. Tau whakawheta i ko toa pe, ko tau kau whataha mo si whanau ko me si a tautai. Te tau hoko rewa ke tau takai e tau pohiwa. Pa te honga pe o ui whakahoko atu.
Pea ka lava rewa tau pohiwa, pa te utoki whawhi rewa ta rei whai whekau, pura sa tau tai, whekau toka taata rea ni umei tolu, ke ne whai e whamalo, mo e whamapo pe tau ngau he poni. Koe ko koratu e whawhalanglangi, whamoemore pe mua ka e ki whakaunga e rewa tare ni te hiwa o e whanau he poni. Holo peho mau mea, nengo ki ngāri mauloloa, ka koe te osi ne hauai ua. Koia, koe hokoko ne tau kauhiwa. E ka ke toi talat ko hai o hoko, mo katak peo whanau re reiki ai. Whika uruaki utulau. Whika ua kahoua. Whika tolu lakepa. Whika wha lo mai viti. Whika nima hakame. Whika ono puke. Whika hofo fitu ko hofoa. Koe ka kua kauhiwa o kai ke lava atu e ku o atu e porokalama. Katak whahoko mai. Koia, tau kore rewa ki utulau. Ko mau taimien. Utulau, te teo mai a kahoua. Kahoua lakepa. Lakepa lo mai viti. Hakame, puke, hofoa. Tau whaanga e rewa mau tare ni tihe pōni. Mo teu koe nā mau whai. Koe kau hiwau taki ni mai a. Ka te tau aipe e ua. Tuko e tolu toki hiwa e tia mau potwonua.
Malo, ta hoko rewa ki kahoua. Te teu mai rewa a Lakepa, Whikatolu. Aina po atu. Whikawhalo mai viti. Ka ni maha kame. Ono a puke. Whaosi mai e hofoa. Ngaro, hokat ki Lakepa. Nalo kahoua.
Malo la kepa. Ta hoki lo mai viti. Te te mai re waha kame. Holo peho mea whawhalangilangi. Ka tupe mua ke whakaunga e rewa tane niti mo te wai whanau. Ngāri mauloloa e pōni.
Pamalo atu lo mai viti, malo hiva. Ho mai ko hakame. Hakame te teo ki apuke. Pea hoko mai rewa hofoa. Koe whakausia si pe ia o e ngai hiwa i he polo tu ko ia o e whiawhini. Pon mafoa. Koe sea ia ko sirio ai tau tupu a vai. Mai ngā whi tonga tapu ono. O ia ko tau hoko ni ki hakame pia toi rewa puke mo hofua ke whakakatoa ki e hiwa peto ki whamha popo e sea. Mo e lotu tuku ai pe. Dali
Pakame. Hokorewa ki puke he taimini. Paka oskoia, paka korerewa ki hofoa ke nau whaos mai. Kataki ko hiwa ko a hofoa. Korat ke kau hiwa ko toi whareni. O se hiwa hofoa, pa mou kataki o lava katoa ke o lunga. Kore ke wha hiwa hofoa ke ne tā i a hareruia lahi. Mea whakawhiawhia eni. O si hao toko taha mano e ka kaiku na uskomen mai ki tau polotu. Whakamai a mei tua kia te au. Whakawhiawhia lahi au pita pita. Puke, o mou taimi eni. Whamalo atu ki puke, kore ki hofoa ke mokatake o whaosmai tau polo tu, kone lava pe hiwa hofoa, kore at katoa kau hiwa koi whareni, mo lava ke olunga, tau hiwai whaos, haleluia lahi, e tae whahiwa hofoa. O te tangutua kau hiwa, te tau pepe uke ilo pe ikai, ka take o tuha pe olunga, tau kau whataha.
Foa katake o tupai o lunga. Whakawhiat kotoa kauhiwa. Kauhiwa kotoa pai whareni. Mo katake o tua ko lunga. Kataki. Ta tau pepe uke mau pe ikai. Te mau ke tau hiwai whakatoa. Kai haleluya lahi. Ta take atu ai whahiwa ho foa. Kataki. O ato e nofo ha kauhiwa ki lalo. Mo mea katoa ke o lunga. Ke tau hiwai haleluya lahi. Pe kalawa ia. Te kore rewa whakawhea e. Pura se atau tai, ke ne whai mua harea, mua wha māpopo, o e tau ngāu he poni. Te teo marewa mo himi tuku, whire unga lātu.
whamalo atu. E ai whai paspasi tāke tau hiwa, aleluia. Malo, tātai pure ako. Tā moe a whio ai o tō mawhio tau lotolotonga. Tā moe a tupu ai lot pia moe ako. Tā moe ne a whio koe hawe o tonga ki tupu ono. Tā moe tahine kuina na spau. Tā pia moe whawhalangi o e kātoanga o e pōne. Elda inoke fotukupu. Tā moe Minister o e Kapneti, Honourable Boasi Te, my waifi to see. Tā whok pa mo e kaurea o e pōne. Ai tangata i whaiwhikau, se misi kawa. Kai umaa e takontare ki tau e ako. Pona pate Town Sila. Kai umaa e whamatala mo ui ko ia. Ne whahoko mai ko ia. E sione hausia. Whapapalahi ko lawe i o mea heni e hau eiki ha mata pūre ka umaa e kau tangata i whaiwhikau ka umaa e ngahi tamai pa mo e ngahi whae o e pōni o whalahi atu ki he ngahi o whine ka umaa e ngahi whoha o e wahenga tangata pohono no o tau whawhitai peto e whawhitai ho tau lau maari e whawhoa i at pēr tangata i preseni o e sesi whaiwhikau toko tā te vita kolo i hawea ka umaa e tangata i ske tai lahi whaiwhikau, ai whreti, a tiola. Ai ngā aue koe ni o pōpō ki ai siasi Wesiliana taua taina o tonga. A koe whatongi a ia pa koe ui hei kai kālo ahata, kai whawhita i pōpō lahi atu. Ki he whawhi whalangi Elda Inoke Fotukupu, kai umā e Minister, pia mo i kuna o e pōne. Ho nope o whakaukau, lawe i atu ki he mea ai Minister, he whamatala i ko ia o e tautupu. Ka koutu i pēu ki he nea Leonai Tasa Ponoa. Nā mo e mala e tau, e tau tala noa ko ia ka Alexanita ko e lahi. Ko e talawau si i pe ia, ka nane kapa mamani. Nane whatakia mamani hono aho. Ka koe talawau beia, kai kia hao whai, ka koe talawau nai whatupu e o tua. Ak mau whamalo atu, maa whana ho mau lau maari e. Ta tawa i beia pe nai haho mau hiwa, maa whana be mau tō. Koe mau whanongo atu ki hiwa ho mau whoha, koe hiwa ho mau o whine. Hange pe koe mea whai whikau, koe tauhanga koe ki hakau, ma ok mo oni pe ia. Hono mo ni mo o si hanga e mo tolo kapu e mau mo ui. Koe tau tangata mau i ai, koe konga lahi e mau mo ui, koe mau whaampe ke mau lelei. Koe mau whaampe ke mau whainga maari ke mau wako, whainga maari ke mau lotu. Mau tui mau tolu te mau lakasi, mau tolu hamala i be. Hatapa pe, au ki he lotu, ta taki o e whanua. O mo hake mau tolu, o nau ia, o koloa ia. O hake mau tolu e whainga maari e lahi. Ke whahoko ai e ngahi whatongi a pēr mau o whalahi atu ki atu mau tolu. E sisi e rea pēr te whaalawe i pē ai whakamatala o e tōtupu. Kono maoni e palpare maa ia mei kai ke maurea ki ahe whakamā. E kai ke toi o hake he mea i pē mamani. Koe ka kailalahi unau taki, he mau ko ia. Pe koe tānoa ke whaitoa kona tapu, mea mai pe koe, pe koe haa he mamo matao. Koe ka kailalahi e nau kum whainga maari e aki honau mafi, honau iwi, maua e nau paanga, tupua e nau businessi. No whai haua e aho pe moe kua ngā whamamani lahi. Whalahi pe hono tuaki o ki mautolu. Ka hono mōni, ko mautolu ko whauhiwa, ko mautolu mau ngauhe kona whaitoa kona tapu. Ko ki mautolu ko whaiako, mau ohake ki mautolu, ko ki mautolu. E nā moi ngahi, nau ko ia ko mea kia e whaiwhekau, kono mōni ko e ka kailalahi. Au mau kole whakamore atu. Ai hako mo e tau tupu o tonga. Ka koe ke whahafo i ai, tapu au pito ia.
kai ke tau fo i tau tolu ia. Ai au tau loto lahi pe tau tolu, ko ia ko e otoa. O no pe au whakaukau, e tohi ko ia, ai palofita ko sele mai a wahe taha fitu. Tala mai ko o mafi toko ua pe, ko mafi falala o tua mo mafi falala tangata. Ko mafi pe taha monu ia, ai mafi falala o tua. Ko mafi o falala tangata, ko mafi o mala ia. Ia o seang e fu wako ia, tala mai, o tau amanaki e falala o tua, ai kakai e o tua. Falala tangata pena o tolu ia. Ko ha e palpale maa. Nau mea elerei pe, fai pe hoa, fai pe kalasi, sanualiti se ma priote ako. Koe mafi falala tangata mala ia, mafi falala o tua monu ia. O mau amanaki te mau falala ki he o tua. Falala pe ha tangata ia, koe kakai ene o tua. Falala pe nau tolu ki he tangata. Petoki langa ia ai rea palofita, fungani he mea ka koe loto e tangata. Koe palaku, moe whakariria, moe kovitaha i he laulangi, o kui he loto ia o upa moa o. Mahalo peu kai ke mawhana ke tari ia, ka koe nau ia. Utala mai e sisu ia loke tāni mana ia ngofoha. Pe alu e tō taha, mau mea toko ni moe whāpua kāu, ne tolo weka aki e paanga e ne tamai e ne mo ui fia moe kau whi aua ki ka nofo e whoha i api. Ko e whoha i api uka i ke tōha fo i whekau ia nā ne whai ko tō pe. Ko ne whamaupo opo koe tala noa. Kai toi kehe o tamai ki. Alu e me i api, ke i lawe a pe. Nofo e i api whaofange ia. Tau pehe, tau tolu, koe tamana mawahe me i api. Ka koutu i peau, rea mai ai eiki. Mahalo pena u ke loto si, koe tari ai patuku ai lotu, patuku ai polokalama hu kai lau hamea. Tako tatau pe polokalama nofo i api mo e alukitu a, patuku a. Tau tali mate pe fia, tali ka pompong. Ikai. O tui pe au wakonaki pe e ki nofo mai pe ki ao. Koe poini mahu inga e mo ui ke mea hei kai tike lawa ha mea. Ke mea i o ko fuaki e mo ui ke hoko, koe foha poto o fe fine poto. Ke mea i ko au o ko teu, kai koe foha pe koe o poasi tei pa mo tusi pe koe ofe fine ko se miskawa, koe foha moe ofe fine koe o oku. Nai toku whakatupu pe a eik minista ia, koe whai whekau, ko au nā whiri koe. Ko au. Pe te utoka ngā e au koe. Pe koe tala ia, o e aho pe moe hoa, o whamalo lahi atu. I he tūku ngā, kai ke u toi lawe atu i he tapa, au mau whaama tōru. O whanau atu ki a James Bond, fukei si whoka James Bond e te ke whanau i he taimi ko ia. Ko e whahua ko e si o ne, ko e taimina mau si o whai wai. Pea ko e star actor Scotland ko Sean Connery, ko ia e fufua James Bond, 007. Mau ofa lahi atu i he aho pia moe tūku ngā. O fia whoke he minister, o sal whoke he hiwa kona lau mai witi. Koe hoa whai whekau si ui tau, mana se ka mai whoha. O wale whoke hau kisot ka se mau tū mai koe loto. Fia. Kou tānoa whalaulau noa bei a ako. Tala noa tau a tāina. A bau wakai mai mano me he kolo be. Koe mau fia be he mau whanau. A kai ke whahalau kafo ia. Tau lau i kuna be tau tolu.
i he tāpako tāpē. Mana tui o mea mai ai whaafe, whalangalangi ia mea mai a mamani pa mautongani. E mea mai ko a whaafe, whalangalangi ne mea i ko tari ai e sea. Ko pehe loto, pehe ko siake ke minista ka mai kaurea pa fuke nau teki ko e mea mai ai whaafe, whalangalangi. O pehe loto pe. O tawa taina pe foki au. O umatu ke whalangalangi pa o whaho haa. Koe fuke fu mea ia e hou e kini. Ai whilawe i pia moi whekau aki. Kai ke whahalau kafo ia. Mau whaam kotoa peke mau ikuna tamaiki. Wiahangahi kehe koe mea ia ki mui. O mau whaampe mau tolu ke mau whalala o tua. Pau pēha mea au ku tuku atu he pāoni. Tuku pēha ki mau tolu ia. Ko sione koe whai ako. Mahalo pēku mau mea mai. Nai ako pona pate taun sila i sia tau tai. He koe hae uhinga. Koe nau whanau ai, koe nau ne mea mai ne reana e whai ako atari ahi. Whanau mai pe koe ke ne rea me mei ako tohi tapu pe ia. Mau pena e ako e sia tau tai. Ka koe rea koe ia koe rea tau ataina pe tau whekau aki. O koe ke whakafukahi wai ia. O koe ke lawe pe o koe ke mare pe ki ai. O whamalo au ke whawhonga o e wahenga. Tau nofo pēo whakahua ke kau politikare. Hange nau mau bea whakahua ko ia. Papu noa hu whatapu. Ai te wakai ki he ngāu e whakapolitikare. Toki hau koe mahi no pēa pehe. Koe kakai toa eni. Koe mala e tari ahe kai te ke lawa. O whamalo atu. Iai pe ho tau i takitaha. Mau tolu kui a he o toa, mau tū hake. O whawhonga i e wāhenga pia mo tonga, pōpō ke pare mea pia mo tupō. Hono taki o e whanua. E o tala monu atu. I he tāpako toa pē, a koe ku whamao pōpō pē u ke mea mai tari ai pe ho hau koto i malanga heni, masi, ko aiki u toi lea toa au he haa. Mau tolu pena mau mea mai ki ho mau api. E tamasi peko sisu. Ke foi wai hala heni mau mea hake o wolone whaingo he tangata eik preseni koe halamari e. Koe tamasi ko sisu, koe tamai au mari e. Aene whaunga ka mo ene maui. Iak pehe mau ofatu, tamaiki. Ko ia pe. O whalala pe ke o tua. Pa e tataki a tau tolu. Ko whanua monu i a eni. Ha pe kua mau foi. He tānoa pou ono. Ka koe aike toi tānoa e ha. Koe tānoa i aku maoni. Koe tānoa i aku wongo lelei. Koe tānoa i aku tau kei fia mai pe o au ki he pōni. Ik minista. O tonga whatapu atu a maamani ka mō polo kalama pe mō tō he pōni. Wāhenga tonga tapu ono. Kei whaata pehe o tua. Ai ke mea mai e whaafi whalanglangi. Ai ke mea mai e wāhenga. Ai ke hiwa e tamaiki. Whanongo kia e tamai mo e whae. Ai ke nau whiwhia. Ai ke nau whiwhia. Ai ke nau tui o tua. Aka hono whakatoa, whawhonga e atu e tangata i tron pūre, o i kori si ka mā whai waola, ka moe a pini. Aku mou toi whie mea mai, mou mea mai. Mou mea mai. Mau nima moe wae, whai oski a verenga, mahala koe mea bea kulawa, ne o kai ke sai e mau lotu. Lotu atu e wahenga. Lotu atu e wahenga. Ke ai o tua i pēa langlangi, ka moe whakamalo tua whātu.
O malolai ki e pure ako, tadai whaiwhekau to tā, tadai niu me tolu, i e koloa mahu inga, kune whakamāpōpō ake tau polo tu he pōni. Tau kore ki himi tuku, whireunga lātu, kene kātake mai o sipela rau himi tuku. Himi te tau i watuka ki e pōni, ono nima ngia u ono ngofulma nima o himi, nima ono nima katake mo mea ki tau hi. Sisu nai polo i mou, hoklau marien, sio ki e tai hou, e ku mei mei ngotohen, puke sisu o fufu, lotonga e a wha, pe au mau talanga u, wha ki ki o whatawhata. Se ku matai koloa, i kai haku si o kehe, ka mau koe mau kotoa, a e whewhe haku lava, ke mau koe e maaku, whai to tonu ho hua wha, ka ko whanuhia pe au. Si yau iloi ai monu he whea mo i tui. Se atu tai pūlou, inu ki he vai mo ui. Whauni teni he vai ola, hake hokulo toi. Ka kamata he ho o wha, mau ilangi ono toi. Whai pēr tai ngāta. Amen. Oh
Whamalo atu he lawa le tau polo tu he pon. Tō ngai ho mou whanonga hao pe. Kai ke he koe lawa ka kato ia o e polo kalama ko tau kauwhata hamai ai i he whiawhini. Ai polo tu whawheta i o e tau tupu whakatoa o e wahenga tongata pono. Ai tataki pe me ko siri o. Gai MC fo ke whiawhini ko sione maka. Koe whakawhi ko ia na e whakalanglang i e whiawhini ko Elda Inoke. Inoke fotu, kupu, ai ko e fitungo fulu, whakaeria o e sese sisu kalaise o kaumaoni oni, o e ngahi aho ki muini. O e sea, ko tangata ki pure peia o e apiako ko si atou tai, tokata taliai ni mei tolu, pe foki ono, pe foki mea hene e minista o e potungao e meidek, ka ko e whawafonga ia o e wahenga tongatapu o no. Aia mo e tau tupu o e wahenga tongata pono. Nā nau kau mai ki he tau polokalama ko ia o e whiawhini. Mei utulau ko kahoua, ko lakepa, lo mai viti, ko haakame, puke pea mo fofoa. Kai pefoki ki mapelu. Nai whafofonga i mai pe i he whiawhini. Kakato ia e whaifatongia. Mei he holo ko ia o e kolisi ko siatou tai. Ai holo sione mo salesi Wesley me api ko si atou tai ko e whaifatongia tu he whiawhini me heni ko pita takafua i he tau whaita live stream pe foki a tupo rea pe foki motua whahoa a i he tawhaki ko ni e teknikale reitio i he whiawhini me rie lau manu lau whamalo atu he ngahi whikau aki ko toa pe i he kōsirio a tongta puono pe mo e whamafola o e polo kalama e whiawhini. Tau whoki a hei ki he Vigilani House, ke whakakato atu mea toenga tau polo kalama o e pōni, ke pe whoki ki he toenga o e whiawhini ka mou mea.